Hai, my fellow Papua New Guinean. Lukim mi dispela, mi dispela nogut pes ya. Nau bai mi soim yu wanpela secret bilong phone. Wai na phone bilong yu em sa hot nating o freeze, na taim yu laik go long internet na em very slow, download em slow, o yu laik go WiFi na WiFi tu em hat long connect, no ken wari. Bai mi soim yu wai na ol dispela i wok long happen. Yeah. So let's dive into it. Yeah, em ol unknown apps o hidden spyware installed from unknown sources em run long background na em sa kosim phone bilong yu long kamap olsem. Em stap hait, bai yu hat long lukim long desktop long touch screen bilong yu. Hau long painaut, em bai yu yusim cellular data na yu go long Play Store na yu taipim App Backup and Restore. Nau yu instalim nau, em bai displeim ol dispela hidden apps na yu lukim na yu uninstalim. Taim yu uninstalim pinis olgeta, yu restartim phone bilong yu, na taim yu go bek gen, em olgeta samting i go bek long normal. Oke, taim i go bek normal, no ken lus tingting long downloadim wanpela VPN. So, private network protocol. So yu bai yusim dispela long securim network bilong yu o connection bilong yu go long internet. Nau em bai yu access free. I mean, bai go bek gen long normal, kain olsem pastaim. Na sapos yu yusim go go na em kamap olsem, bihainim same process gen. Na no ken lus tingting, yu mas gat kopi o backup long dispela app i stap long memory card. So taim we yu no gat data, em bai helpim yu insetim memory card na yu stretim, em tasol. Ama, bipo yu klik off, wet, bai mi soim yu dispela ol wanempela ol app ya i sa kosim phone bilong yu. So mi no soim, so nau bai yu lukim hau o bai yu save long wanempela ol dispela suspicious spyware o apps, hidden apps. Oke. So wanempela yu lukim dispela mi wok long bai mi tikim o mi wok long tikim nau, em ol dispela tasol. So taim yu rausim ol dispela olgeta, uninstalim, em pinis, em phone bilong yu em bai go bek long normal. Yeah, na bai yu aksesim, enjoyim internet. Yeah, em tasol na tenkyu long lukim, laikim yu nating tru. Yu mas laikim dispela video na subscribe long channel bilong mi long future videos. Em tasol na bye, catch for now.